Fedra hi ddim rhoi ei bys ar y peth, beth bynnag ei tynnau'n nosweithiol i wylio. Doedd dim i giro ei chwmni ei hun yn lled dywyllwch ei lolfa, y sain yn isel a'r sgrin yn wincio arni, yn ei denu at grwyn yn cyffwrdd a lleisiau'n sibrwd gan gymell ei swyn gwsg effro. Nad oedd trywydd ei straeon pryn yn rhan o gnawd ei mwynhad, tybiau y talasau am yr arlwydd i ddiwedd o ddanteithion amrywiol, hyd yn oed penabaint ar gael iddi am ddim. Diniwed oedd y cyfan, dim ond pobl yn siarad, dim ots beth, a chyffwrdd fel bydd pobl, gorlif o gofleidio yn ôl ffasiwn yr oes. Dychmygau bob cyffyrddiad ar ei chroen ei hun a chlywai'r synnau dibatrwm o bell yn tywall drosti'n eira cynnes. Camau i'w crwyn, a theimlo sŵn a llun yn gwefru ei henaid, os oedd na'r fath beth. Un digrefydd oedd Rhys, ond fel sawl un arall tueddau i gredu bod pob pleser yn bechod. Beth oedd y wedau pe gwyddau am ei godineb nosweithiol dan ddwylo'r estroniaid a dynau ei bysedd dros groen, gan agor y fflodiart ar y wefr yn ei chroen hithau. Ni fyddai wedi deall. Cyffyrddiadau gwahanol oedd rai ef, gêm roedd yn rhaid ei chwarae i gyrraedd yr ochr draw, rhyw hyrddio a arweiniodd at greu'r plant a oedd a phlant ei hunain yn oedolion bellach. Cael Rhys droi yn ei fedd. Un tro, fe gafodd ei fideo'n anrheg nadolig gan un o'r plant, ffilm o Dan mewn grat, am nad oes gyda chi Dan eich hunan. Dyna oedd hyn, trosiadau o gyffwrdd, cipolwg ar bryn gyffyrddiadau'n creu pin gynyrfiadau dros ei hysgwyddau, a seiniau di-gyswll di-aeth yn troi ei phen yn fel o berlesmair, a lifau mor araf a llif mêl i lawr drwy bob cell o'i chorff. Byddai'r plant wedi gwaredu a seicodd adansoddi mae gweld eisiau cwmni mae hi. Ond mae ganddi gwmni, hen fenywod yn ei plegiadau fel hi, cwmni sy'n iawn yn ei le yr ochr draw i ddrws ei chartre. A gas ganddi anifeiliad anwes a'i hen draul drewllyd ar y byd, dan esgyd neu mewn methan yn yr entrychion. Roedd dwylo'r doctor ar ei bwrwylion diflas, byth yn enyn yr un trydyniadau ynddi. Ceisio droi at ymwybyddiaeth o falgar pan awgrymodd nyrs y gallai roi rhywfaint o gysur iddi, ond ni allai ffrwyno i meddwl ddigon, a pho fwyaf dywedent nad ffrwyno'r meddwl yw'r pwynt, pellai i gyd oedd i o gyrraedd nirfana. Ers cyn i Rhys farw, tueddau cyffyrddiadau gor iawn pobl eraill i godi cryd arni. Ni allai oddef ei cysur diwahoddiad na chredu yn ei ddiffiantrwydd. Mewn oes pan nad oedd fawr o oddef garwch i gyffwrdd diwahoddiad, roedd na gythrel o lot ohono i weld. Roedd ei chroen yn dal i ganu ymhell wedi'r postmon adael. Seithau ser o bunnau bach dros ei gwar o hyd wrth iddi ail fyw llesmau'r ei gyffyrddiad arni. Mynd i deimlo'n ben ysgafnaeth i wrth agor y drws. Gwyddai mae un o symptomau'r clefyd oedd hwn eto, neu'r tabledi a gymerau i'w liniaru wedi'r doctor farnu nad oedd pwynt ei dorri ohoni, a hithau'n rhy hen i fod yn werth ei hadfer oedd yr is-destun nad yng nganodd. Gafeilodd y postmon bach ifanc amdani i'w harbed rhag y gwymp a'i thywys i'w chadair. O, am ing bendigedig oedd i'r ffrwydradau ag ynheuwyd ynddi. Ei fysedd amdani'n gweithio ei hyd drwy ei gweithiennau'n bugiadau bach pleserus o drydan byw a chwmwl o forffin ar yr un pryd. Doedd y diwahoddiad hwn ddim yn anifyr, ddim o bell ffordd. Siaradodd y postmon yn dyner â hi i wneud yn siŵr ei bod hi'n anebygol o farw heddiw. Wedyn, clywodd e'n ffonio rhywun yn y gegin i gadarnhau ei fod wedi ticio pob bocs, ac na allai glywed y geiriau, roedd sia dan wastad ei lais fel cenllif o gyffur drwy bob modfedd ohoni. Eisteddodd yno'n hir wedi ddo adael, yn teimlo'i fysedd a'i lais yn cyffwrdd a'i heiliau, ei gwar, ei gwallt, ei bochau, ei breichiau, a'i dwylo. A sibrwd aneglir ei oslef yn ei chario ymaith ar don o euphoria i ryw wynfyd.